Hola chicos y chicas, estamos en parte 2 de el slime. Y cambié de color, por calor. Pues vamos a seguir hablando qué tiene de, pues, olor, saber. Como había dicho, se llama La Putty. Obviamente se va a ver al revés en cámara, pero lo estoy intentando. Color. No stick resigo. No sticky resigo significa que no es pegajoso. Y si es verdad, no es pegajoso, no se me pega. Realmente es estirable, eso sí. ¡Hala! ¡Qué chilero! O sea, a ver, si se estira mucho. Vamos a probar con esta mitad. Está bien, se estira mucho. Acá también dice phone never dries out. ¡Oh! O sea, no se seca. No se seca. Yo pensé que sí. Es que antes no lo había leído totalmente la caja. Ok, o sea, lo puedo mantener afuera y echarle agua, ¿se puede? A ver si dice eso. Oh, no. See back for tips. Oh, o sea, que mire atrás de lo que hace. Ah, ok. Número 1. Shape and kings. Perdón, es que algunas palabras no me salen bien. And it's like you can't lie. Realmente no tiene nada que ver. Qué privileged. Que con el calor sí se pone de el color. O sea, como si hay sol o algo así, ¿me explico? Supuestamente. Ok, digo supuestamente porque no se sabe. Supuestamente dice made in China, o sea que está hecho en China. Casi todo está hecho en China, algún ropa y todo eso. Miren, yo tengo este libro de Stitch de colorear, lo enseño. Y acá dice made in China. O sea, casi todo está hecho en China. Acá dice hecho en China, está en español. Son marcadores. Sí tengo ropa de China, pero no me voy a poner a sacar tanta cosa, ¿verdad? Solo pierdo tiempo. Va a haber parte 3 probando qué pasa si le echamos agua. Bye.